Tapi kalau kita dah biasa tidur tu pun berzikir. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Orang-orang ulul albab itu ialah orang-orang yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan mereka, berdiri ke duduk. Berdiri duduk ni jaga. Wa 'ala junubihim, tidur. Orang ulul albab tu jaga pun ingat Allah, tidur pun ingat Allah. Itulah kalau kita dah biasa, kita tidur pun hati kita tu secara automatik dia akan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana untungnya tuan-tuan bila kita meninggal dunia, memang hati kita dah automatik Allah, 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 Allah. Roh kita ni berpisah daripada jasad, menyebut Allah, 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 Allah. Fir'aun mati bawa banyak harta, tak guna. Namrud mati bawa banyak harta, tak guna. Lem Gontong mati bawa banyak harta, tak guna. Kita mati tak bawa apa-apa, cuma Allah, Allah. Roh kita bawa Allah, Allah. Paling untung. Jadi bil ghudwi wa asal artinya sepanjang siang dan malam. Perintah Allah ni tak mustahil, kerana Rasulullah dapat melakukannya, ulul albab dapat melakukannya, kita pun insya-Allah boleh melakukannya bila kita latih terus menerus Allah, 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 Allah. Wala takum minal ghafilin. Bila dah kita boleh Allah, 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 jaga pun Allah, Allah, tidur pun Allah, Allah, barulah hati kita ni tidak ada ghaflah. Bila tak ada ghaflah, lawan ghaflah ya qadha, bangun hidup hati kita. Walaupun perintah Allah ni dalam satu ayat, tapi sebenarnya perintah ini sangat penting. Kenapa? Amalan zikir dalam hati ini, Allah, Allah, Allah tadi, kalau dapat kita hayati dan dicapai maksudnya, kan kita menjadi salah seorang ulul albab. Kan kita juga dikurniakan oleh Allah apa yang Allah kurniakan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi Muhammad bersabda, inna ainaini tanamani wa la yanamu qalbi. Sesungguhnya dua mataku menidurkan aku, hatiku tak tidur. Dalam tidur hati Nabi terus menyebut Allah, Allah. Maka bila kita dapat berzikir terus seperti ulul albab, kita betul-betul dapat mewarisi amalan sunnah Nabi kita Muhammad SAW yang sangat penting. Kita menjadi orang yang apa? Bukan saja hati kita hilang ghaflah, jadi yaqadha, jadi hidup, jadi sedar sepanjang masa, sampai tidur pun sedar, mengingati Allah. Tapi dilihat dari sudut yang lain, seluruh rohani dan jasmani kita dengan nama Allah. Seluruh rohani kita, ruang rohani kita, ruang jasmani kita dengan nama Allah. Itulah yang dimaksudkan Bismillah, dengan nama Allah. Barulah dikatakan kita dengan nama Allah. Kalau seorang manusia
menyebut Bismillahirrahmanirrahim, itu dia menyebut Bismillahirrahmanirrahim, dia menyebutnya. Adakah dia sudah dengan nama Allah? Tentulah belum. Sebab dengan nama Allah tadi memang disebut Allah, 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 sampai terasa wujudnya Allah, keagungan Allah, kebesaran Allah. Kekal sebutan itu masa jaga, masa tidur. Penuh ruang rohani, penuh ruang jasmani. Barulah kata dengan nama Allah. Dengan nama Allah, zahir batin kita. Kelebihannya Nabi sebut dalam hadisnya, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'un alim. Dengan nama Allah yang tidak akan memudaratkan sesuatu apa juga di langit dan di bumi, manusia, yang dengan nama Allah, ma'asmi, macam orang tadilah, itu dengan nama Allah. Apa saja tidak boleh membinasakan. Makhluk yang di langit, makhluk yang di bumi tak boleh binasakan. Termasuklah kalau kita mati dikebumikan, mungkin insya-Allah ulat-ulat tidak akan memakan daging kita, tulang kita. Mungkin apa itu, mayat kita akan utuh. Mungkin kerana itulah setengah orang Islam mati dah bertahun-tahun, bila kuburnya dipindahkan, mayatnya utuh, tak rosak. Tapi yang susah nak fikir, orang-orang jahat, orang-orang kafir juga begitu. Dah dikebumi ratus tahun, dibuka kuburnya utuh. Dia Cina, dia orang India, dia orang putih, Kristian, ada. Itu namakan istidraj, pekerjaan syaitan. Macam Fir'aun, mayat Fir'aun itu tak hancur beribu tahun. Kerana Allah kehendaki menjadi bukti kejahatannya, menjadi bukti kebenaran Nabi Musa AS. Jadi itulah rahsia Bismillah, tuan-tuan. Sebab itu kita zikir dalam nak sebandi Allah, Allah, Allah ini mengandungi makna hikmah yang sangat besar. Walaupun nampaknya sedikit amalan ni, sikit ya, kecil ya, Allah, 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 sehingga ada yang merasakan tak ada tambah-tambah lagi ke amalan ni. Ada dalam Naksabani ini banyak macam amalannya. Sahabat Nabi ada, baca ayat-ayat tentu ada, tasbih ada, tahmid ada. Tapi yang pentingnya inilah Allah, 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 Allah. Bila dah sampai ke peringkat Bismillah dengan nama Allah, jadi begitulah. Bila dah sampai dengan nama Allah, akhirnya sampai ke billah. Akhirnya sampai ke mana? Kepada billah. Dimulai dengan nama Allah seperti itu, maka diakhiri dengan billah. Apa keterangan billah ni? Di mana kita boleh dapat? Dalam hadis Qudusi, di mana Allah menerangkan wali-walinya. Man adali waliyan faqad adzantuhu bil harbi.
wa ma taqarraba 'abdi bi syai'in wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in uhibbahu mimma aftaratuhu alaihi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabsutu biha wa rijlahu allati yamshi biha fa idza sa'alani la'utiyannahu fa idza ista'adhani la'u'idhannahu. Siapa yang memusuhi seseorang waliku, aku istiharkan perang terhadapnya. Tidak ada sesuatu yang dilakukan oleh hambaku untuk menghampirkan diri kepada aku yang paling aku sukai selain daripada yang aku fardukan ke atasnya. Hambaku yang telah melakukan yang aku fardukan itu sentiasa menghampirkan diri kepada aku dengan melakukan perkara-perkara yang disunatkan sehingga aku kasih kepadanya. Bila aku dah kasih kepadanya, maka aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat, jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa, jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Hamba-Ku seperti ini, jika minta aku kurniakan, jika minta perlindungan aku lindungi. Inilah billah. Wali-wali Allah tu tentulah dia sudah sampai ke tingkat bismillah. Bismillah. Zahir batinnya dipenuhi dengan nama Allah. Sudah merasakan wujudnya Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah. Hati mereka sudah betul-betul tadharruan wa khifatan, tenggelam zahir batin, jasmani dan rohani dalam nama Allah. Karena itulah maka wali-wali Allah tadi disampaikan oleh Allah ke tingkat billah. Wali-wali Allah ni mendengar dengan qudrat iradah Allah, melihat dengan qudrat dan iradah Allah. Apa saja perbuatan mereka, mereka merasakan hilang perbuatan diri yang mereka rasa adalah yang memberi kesan, yaitu qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dinamakan billah. Macam Rasulullah, apa saja perbuatan Rasulullah sudah diajar oleh Allah supaya merasakan segala-galanya itu adalah perbuatan Allah, mandang hakikat. Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha ramah. Ya Muhammad, bukanlah engkau yang melempar ketika engkau melempar, tapi Allah lah yang melempar. Walaupun di sini roma, tapi maksudnya apa juga perbuatan yang Nabi lakukan, Nabi tidak memandang zahirnya, Nabi memandang hakikatnya. Nabi tak memandang kesan, tapi memandang yang memberi kesan. Kesannya perbuatan Nabi, yang memberi kesan kehendak dan kekuasaan Allah. Inilah karena itulah Nabi itu, Nabi Muhammad benar-benar disampaikan oleh Allah ke tingkat billah. Billah. Wali-wali Allah juga disampaikan oleh Allah ke tingkat billah. Sesudah sampai ke tingkat bismillah, barulah Allah pindahkan billah. Tak ada kurnia Allah yang lebih tinggi daripada itu, billah. Sebab itu kita zikir Allah ni sangat mulia, sangat baik. Cuma kita kadang-kadang sia-siakan
sia-siakan zikir ni. Seperti apa? Tak buat zikir, sia-sialah, mengabaikan. Bila kita biarkan, nanti Allah ambil semula. Dzalika li anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Demikian itu karena Allah tidak akan ambil apa juga satu-satu nikmat zahir atau batin yang Allah kurniakan kepada seorang sehingga orang itu berubah hati. Dulu kami lagi, sekarang dah tak mau. Dulu kami nak zikir, nak bersuluk, hujan panas pergi, tapi tiba-tiba terus ya hilang semangat, himmah menurun. Orang belajar tasawuf ni mesti ada himmah. Salah satu prinsip tasawuf, orang yang belajar itu mesti ada himmah, himmatun aliyatun, himmah yang tinggi. Apa makna himmah? Nurun, nur daripada Allah, nurun min khadratil ilahiyah, nur daripada Allah yang menjadikan hati kita itu asyik kepada Allah. Itu himmah. Kalau tak ada himmah, tak ada. Itu yang orang belajar tasawuf macam musim buah. Orang belajar tasawuf ni ada, orang yang belajar tasawuf ni macam musim buah. Musim durian, dia datang pokok durian, habis dalam 3 bulan, tak datang dah, tak ada buah. Itu rugilah ya. Bila kita dah dikurniakan oleh Allah, zikir ni kita ambil dan kita jaga, kita pelihara, jangan disia-siakan. Allah tidak akan ambil selagi kita mau. Bila kita tak mau, Allah ambil. Dzalika, demikian itu, karena Allah itu tidak mengambil satu-satu nikmat yang dikurniakan kepada seseorang sehingga orang itu berubah hati. Malaslah, tu malaslah. Buat apa nak tawajuh seminggu sekali? Islam ni mudah, tak payah nak siksa diri. Misalnya lagi pun aku fikir Allah ni apalah aku dapat. Itu berubah hati. Bila berubah hati memang hilang. Ini ayat ini bukan saja zikir, apa saja bila kita berubah hati hilang. Allah ambil semula, apa saja. Zalika li anna Allah lam yaku mughayyiran. Bukan itu kerana Allah bukanlah Tuhan yang mengambil semula apa-apa rahmat nikmat yang dikurniakan kepada seseorang. Tak macam tu tak buruk siku. Allah tak buruk siku, dah bagi-bagi, memang tak ambil, tapi akan diambil lagi. Diambil semula bila hati kita berubah, dah tak mau. Bila tak mau, dia ambil lah. Bila tak mau diambil, bila dah diambil oleh Allah, ni nak dapat lagi susah. Dah ada senarai hitam, blacklist. Tapi Allah bukanlah macam tu. Bila bertaubat, nak betul-betul, Allah bagi semula.